दोस्तों, अभी असम में एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज री रजिस्ट्रेशन करने को दिया है। Nanglitum employment exchange do-etlo ma, apply-etlo ma, apply-etlo putangte puthot nanglitum re-register kuri thu-etlo ma? Kuri relang pulote prapjin pen kuri dun sirakrak si me puthot Assam pen labangso message a notice pipon thulo re-register kuri thuji aphan. नमस्ते दोस्तों, आप सभी के लिए फिर से स्वागत करता हूँ नीलीजंग चैनल पर। और आज मैं नया वीडियो निर्माण करने जा रहा हूँ। तो आज का वीडियो कंटेंट है एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज री रजिस्टर्ड कैसे करना है, एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज री रजिस्ट्रेशन। तो मैं ये वीडियो में बताने जा रहा हूँ, तो आप लोग वीडियो शुरू से अंत तक बने रहना। दोस्तों, अभी असम में एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज री रजिस्ट्रेशन करने को दिया है। आप लोग एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज है, अगर है तो री रजिस्टर्ड किया है, नहीं किया है तो ये वीडियो शुरू से अंत तक बने रहना और आप लोग जल्दी जल्दी अप्लाई कर लीजिए, क्योंकि असम में अभी टाइम दे रहा है अगस्त 15 तक। तो आप लोग ये वीडियो देख के आप लोग अप्लाई कर सकता है, मोबाइल आपका, लैपटॉप आपका, डेस्कटॉप से। Kardom kadokave aphanta puthot neli channel along nanglitum kevangthu apot suri suri kardom pajirlo. Lasi pini labangso video mate labangso content neli kabonai ponji abangke employment exchange re-registration kosonsi kuri ma neli kecheng pen kejut an nangpaklang ponji lapen nangpaklang pon kangtung nanglitum aphan. Ilitum kethekthe kachinine ason anke chethan seroi, chepachini seroi nang pusi neli labangso video kabonai ponlo. Lasi nanglitum tame labangso video donrap mate jirpo jirpi komane ik unu atum aphan tame nanglitum share pontha. Athema kisiman ongdung atum kachinine dopiklang re-register kuri nangji pu alamthe abang. Non Assam along kapangdak pon employment exchange re-register kuri nangji pu labangso a deadline pon ilitum aphan August 15 an. Labangso angbong ilitum kuri dunde pulote ilitum akatora dokok kethek. Athema kedamtang Assam Direct Recruitment putame ilitum apply dunlo, apply dun pen hadak ilitum employment exchange upload dunlo. Lapen labangso exam non August mate September achiklo dokok kethek, lasi ilitum labangso employment exchange abangke ilitum re-register kuri dun sirak sirak si keme, kali pulote ilitum late pulote apply longledet athek lapen ilitum exam tame tokdun longledet athek. Lasi kadokave tame apply aning hang hang atum sitame mobile pen tame komane amethang laptop do pulote nanglitum labangso video langpon pen nanglitum isi kejoi ke doji, lasi kecheng pen kejut an nanglitum nanglangdun tha. Lasi kadokave aphanta neli channel through hoi pen kadokave aphanta than pachini ponlo. Lasi labangso video kadokave aphan tame share pontha nanglitum. Athema kachinine atum dopiklang. Message ta vang sitame anuttin along ke message pi-et-e pon. Adok atum aphan ke pi, adok atum aphan pipe tahai. Adok atum chini, adok atum chinidet tahai labangso re-register kuri nangji pu. Lasi message nangpi ateng pulote 2024 January pen aphrang keklem atum ke re-register kuri nangji pu lapen non 2024 January la non aphi atum keklem atum anke kuri nangne pusi kapangdak pon. Lasi kadokave tame labangso video langpon non, kethekthe kachinine ason an sitame nanglitum ladak pen chini ponpo. Lasi labangso ka fill up a date ilitum aphan nangpi ke August 15 labangso adak si ilitum fill up dun nangpo, ilitum re-register kuri dun nangpo. Lapen re-register online payment a fee abangke 10 rupees. Kalite ajahak aphan abangke pinangnedet athek, 10 rupees abangke neli pilongveklo, lasi kepilong apotsi neli nangthan ponlo, 10 rupees abangke neli methang apot keklem pen neli payment kuri 10 rupees. Lasi kadokave aphanta than pachinilo, nanglitum laptop along tame nangli methang laptop mate desktop mate mobile, mobile along abangke sung hoji, athema screen view minimize ason dopik dak, ka-upload nangji, ihi vandet, ihi vandet hedi. Lasi mobile along mane siksak dakji, klem un tame siksak pini, klem un thekthedetji. Lasi desktop kalite laptop along le nanglitum klem iknon. Nanglitum along desktop, laptop ave pulote komane computer dukan along damnoi, hadak klem damnoi. Ko-an ne hadak a charge ke-enji abangke 150 ne ko-an ne labangso a charge enji. Lasi kadokave aphanta chiningrilo. Lasi video pader pin pen non a process abang neli nangpaklang ponpo. To tangte puthot a process abang damnang. Neli direct website along damlo, Seva Setu, lapen la website open pen lason nangklanglo. athak nangklanglo, notice nangklanglo, ladak ketok ason do-olo. La ketok ason do-o pusitame nelitum direct la close check nangpo. Labang kam POA lo, close check nangpo. Close det pen nelitum dak official website vanglo, login pu vanglo. Login along nangpo, dak account user la chetini lapulote akimi ilitum chobonai nangpo new user along. Lason nangchingpu thupo. La mobile number, methang mobile number pinangpo, username methang chibi nangpo, ladak type pen correction dolo pulote choklo, lapen password ta methang chobonai nangpo, password bonai det pen dak gender, date of birth lahai nangklangpo, ladak anparke dak total ko-an ma fill nangpo, ladak pen accept, ladak pen accept sign mari nangpo, ladak pen puthot nangklang thupo, ladak username haihui abang methang ning do nangpo, ladak mobile number pen ta choklo, mobile number pen ning nangpo, puthot vang thupo, lason dashboard nangklang thupo, login anparke, la login lo pulote, anparke la citizen service along vang thu nangpo, ladak kelang joikeji, ladak search pen, ke search adim do, dak search pen, dak ason ason nangklanglo, la yo re-registration ladak process along tick nangpo, lapen nangklang nangpo, anparke dak apply with Aadhaar, without Aadhaar puta do. Without Aadhaar pulote lake hadak center dam nangkokpo, Aadhaar pen pulote ili dak hem ingni dun ta choklo. Aadhaar pen apply nang. Puthot lason vang thupo. Ladak ta information vangpo, close check nangpo. Close det pen lapu vang thupo, ladak tick dun thu nangpo, ladak pen lason vang thupo, ladak pen ladak ili Aadhaar card mate, lalo Aadhaar card number pen amen dak fill nangpo. Dak jongsi choklo pulote verify nangpo. Aadhaar number along kedo amen si dak ta fill up nangpo. Lapen verify nangpo. Pare OTP vangpo, hala Aadhaar card link register number along OTP dampo. Anparke registration number hala sono employment exchange number vang thupo. Employment exchange number vang det pen, hadak fill det pen lason vangpo. Pare ladak current employment status lahai nangklangpo. Anparke non jongsi unemployed lang pulote unemployed bi nangpo. Government service lo pulote government service bi nangpo. Government state jat pusitame ladak select nangpo, nang kopima. Ladak pen dak kopima organization name kopime doma, jat ma, dak fill up nangpo. Current designation kopima ladak vang nangpo. Pare office ma, office along kopima jat ma lason dopo. Grade work ma jat ma dak dopo. Date of joining bi nangpo dak. Employee pulote dak ason do-olo fill up nangpo. Jongsi sakuri klem pulote la employee pulo. Lalo sakuri amen, la sakuri Assam jongsi klem pulote Assam along ladak. La-an ke nanglitum ta chinipo, la-an ke thot la employment ke height, weight tame compulsory lo, lake mandatory lo, la red dot pulote la pivek nangpo. Puthot nelitum save and next option ber thu nangpo, ladak address section dopo, address section along ilitum dak lar melo, change melo, ahokpet address bi melo. Ladak pen scroll down nangpo, next and save pu thu nangpo, next and save det te education and skill detail vangpo. Ladak highest qualification, highest level education abang ilitum select nangpo. Ko-an ma, graduate ma, class 12 ma, ladak choose nangpo. Lapen highest examination pass dak select nangpo. Ko-an ma ilitum kacharli, ko-an ma dak select nangpo. Dak option do-etlo. Kadokave tame amethang methang pusi che select nangpo. Ladak pen scroll down thu nangpo. Scroll down pen ladak ason kechengsi ilitum dak ke fill up nangji ke class 10 lo. Class 10 a detail fill up etlo pulote second ke 12 lason lo. 12 lasonsi vangpo, ako Graduation anlo pulote next ako dak add dun thu nangpo, graduation abangke. Pare ladak education a registration number haihui pilap nangpo, registration number, roll number lahai nanghang-etlo dak. Kopi arts ma, commerce ma ladak nanghang-etlo. Ladak pen other qualification training lahai ta dolo, dak option dopiklo, lapen dak language do, Karbi dak ili select melo. Next and save option vangthupo, ladak work experience detail, ladak abang kadokave tame amethang amethang pine klembom jatbom pulote ladak jokdun melo, self employ sitam chibi melo. Lapen konama ade employment exchange, ilitum a department mate nelitum a office konat lama kedo dak select nangpo. Ladak pen next option vangthulo pulote dak documents upload option si vangpo. Lason si vangpo. Ka-upload tanglo pulote lason views, ka-upload tang, kedo tang pulo pulote view and download pu lason dopo, view and download. Ave adim along pulote dak khali vang ri lang un-edetji, ladak upload dun thu nangpo. Tang-etlo pulote dak click thu nangpo declaration along, lapen save and next kori thu nangpo. Save and next klemdet te lason option abang vangpo, lapen lapu choklaplo details, choklaplo pulote ladak make payment vangthupo, make payment kori nangpo. Chokchelang pulote previous ber nangpo, choklo pulote make payment pe nangpo. Ladak convenience charge abangke 10 rupees si nangke-en. Lasi dak paypo pulote la pay now ber nangpo, ladak internet banking ma mate pay gateway ma, dak bank amen select nangpo. Lapen choklaplo pulote agree, ladak pen process abang itum ber thu nangpo. Process berdetlo pulote choklo, dak payment scan nangpo, QR code ta doji. Si la-ansi labangso video ke nanglitum aphan nangpa